Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан зхы кыз хатә гәаԥхаралатәи аиҿкаара 30 шықәса ахыҵра азгәаҭахоит. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа руаажәларратә еиҿкаара аруаа изаамҭанатәыз аизара ду. Ҷлоуаа рқыҭа нап адыркылеит. Арыцқьаратә усмҩаԥгатәқәа ирылахәын хәыҷи дуи ҳабла-ҳаблала рыҽшаны. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ихантәаҩрала имҩаԥысит атәыла ашәарҭадаратә хеилак аилатәара. Уи аҟны аҩныҵҟатәи адәныҟатәи аполитикеи атәыла ашәарҭадареи ирыҵаркуа азҵаатәқәа ирылацәажәон. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан зхы кыз хатә гәаԥхаралатәи аиҿкаара 30 шықәса ахыҵра азгәаҭара иазку аҳәынҭқарратә комиссиа раԥхьатәи аилатәара мҩаԥысит. Уи аҟны ирзааҭгылан аныҳәа азгәаҭара иаҵанакуа азеиԥштә зҵаарақәа. Нхыҵ Кавказынтә хатә гәаԥхарала еибашьуаз аветеранцәа рызҵаатәқәа рзы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Рис Мага Аџьынџьал ажәалагала ҟаиҵеит аныҳәа аҳаҭыр азы Нхыҵынтә ашьха каҵәарала Аԥсныҟа ҽыла аҭалара аиҿкааразы. Иара убас Лыхнашҭа адырҩаҽны Бзыԥҭа ҽыла аицлабрақәа мҩаԥгазар бзиоуп ҳәа азиԥхьаӡоит Рис Мага Аџьынџьал. Атәылахьчара аминистрра архивтә маҵзура аиҳабы Валери Агәмаа аиҿкаара 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы хатә гәаԥхарала еибашьуаз аветеранцәа аҳаҭыртә дыргақәа ранашьаразы ажәалагала ҟаиҵеит. Иара убас аилатәараҿы ицәырган лымкаала хатә гәаԥхарала еибашьуаз рыхьӡала абаҟа аргылара азҵаара. Абар шьҭа 10 шықәса ҵуеит ари азҵаара аветеранцәа ишьҭырхуеижьҭеи, иҳәеит Леонид Лакербаиа. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба ажәалагала ҟаиҵеит аныҳәатә концерт аҳәынҭқарратә филармониаҿы амҩаԥгаразы. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьопуа акультура аминистр инапы ианиҵеит ари арыцхә аҳаҭыр азы нанҳәамза 13 инаркны 17-нӡа зымҩаԥгара азгәаҭоу аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа рпрограмма азырхиара. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа адҵа аҟаҵара инапы аҵаиҩит иадминистрациа амассатә информациа ахархәагақәа реимадаразы аусбарҭа аиҳабыс Алхас Манаргиа иҟаҵаразы. Иахьа Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниа аусбарҭа аиҳаб ҿыц аколлектив дыдирдырит. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа руаажәларратә еиҿкаара аруаа изаамҭанатәыз аизара ду. Уи иалахәын Жәлар Реизара адепутатцәа, аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа. Аделегатцәа азыӡырҩит ҩышықәса ирылагӡаны аиҿкаара имҩаԥнагаз аусурақәа ртәы. Иалацәажәеит ареспублика ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иалырхит аиҿкаара аполитикатә хеилак алахәыла ҿыццәа. Аҵыхәтәан арезолиуциа рыдыркылеит. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа руаажәларратә еиҿкаара аруаа аизара ду иалахәын араионқәеи ақалақьқәеи рҟнытә аделегатцәа. Дара еихыршьаалон ҩышықәсатәи русура алҵшәа. Ишдыру еиԥш, 15 шықәса раԥхьа иаԥҵан аветерантә уаажәларратә еиҿкаара аруаа. Иахьа имҩаԥаҳгоит 10-тәи аруаа ҳаизара ду. Аизара ду аҿы иаԥхьан Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба аруаа раԥхьаӡа ианеиҿыркааз рыхьӡала иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы. Анаҩс минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахази, иара убасгьы уажәы Донбасстәи аибашьраҿы иҭахази. Аизара ахьӡала адныҳәаларатә шәҟәқәа ааит Нхыҵ Уаԥстәыла, Ҟабарда-Балкариа, Ҟарачы-Черкесск рҟнытә хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз реиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа рҟнытә. Аԥсны Жәлар Реиҿкаара ахантәаҩы Адгәыр Арӡынба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит аруаа ҳаԥсадгьыл азы актуалра змоу азҵаарақәа еснагь ишцәырырго. Аветеранцәа реиҿкаара аруаа ахантәаҩы Ҭемыр Гәлиа иажәахә аҟны атәыла анапхгареи аиҳабыреи русура акритика азыҟаиҵеит. Иара иажәақәа рыла, алхрақәа раан ажәлар ирыдыргалоз аиҭакрақәа рымҩаԥгара залыршамхеит, иҳәеит Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы аиҭакрақәа рымҩаԥгара шаҭаху, акадртә зҵаарақәа ишрызхәыцтәу, Қырҭтәыла аганахьала иҟоу ашәарҭа ҳасаб азуны ахырӷәӷәарҭақәа рыҟаҵара ишалагатәу. Аветеран иазгәеиҭеит Гал араион аҟны инхо Қырҭтәыла атәылауаа Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы рыҭара дшақәшаҳаҭым, адгьыли уи иамоу абеиарақәеи ажәлар роуп изтәу, иҳәеит Ҭемыр Гәлиа. Иазгәеиҭеит хра злоу азҵаарақәа рзы ареферендум амҩаԥгара аиҿкаара аҭахны ишибо. Убри аан иҳәеит мчыла аҳәынҭқарра анапхгара рахыгара дшақәшаҳаҭым, аха амитингқәеи акциақәеи шеиҿыркаауа. Анаркотикатә маҭәашьарқәа ауааԥсыра ирылазырҵәо рганахьала ашьра алзыршо азакәан аԥҵатәуп ҳәа иԥхьаӡоит аруаа ахантәаҩы. Анаҩс ажәахәқәа рыла иқәгылеит аизара ду иалахәыз. Иахьа абри шәныҳәа ныҳәоуп, иубилеи усгьы ныҳәоуп, уи шәыдысныҳәалоит. Уи зегь шәа шәхала шәакәӡам, ҳара зегь ҳа ҳаламзаргьы иаламҳауп, ҳаргьы ҳныҳәоуп ҳәа ҳаԥхьаӡоит. Шәара уи иалахәу зегьы зыла Аԥсны еиқәханы, зыла ҳажәлар еиқәхаз шәоуп, уи аҟынтә шәара шәааигәа аҟазаара ҳа ҳзыҳәан даара ҵакы амоуп. Аделегатцәа абжьыҭарала ишьақәдырӷәӷәеит аиҿкаара аполитикатә хеилак «Алахәылацәа рсиа». Аизара ду аҟны аруаа ахантәаҩыс деиҭалхын аибашьра аветеран Ҭемыр Гәлиа. Аизара ахыркәшамҭаз уи алахәылацәа ирыдыркылеит арезолиуциа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Рашәарамза 15 рзы Санкт-Петербург Експофорум ацентр аҿы иаатуеит 25-тәи Жәларбжьаратәи аекономикатә форум. Аԥснынтә ари афорум ашҟа инаԥхьоуп аԥыза-министр ихаҭыԥуаа Кристина Озгани Владимир Делбеи. Петербургтәи Жәларбжьаратәи аекономикатә форум аус ауеит 1997 шықәса раахыс. Есышықәса афорум аусура иалахәуп хыԥхьаӡара рацәала аҳәынҭқаррақәа рҿынтә аделегациақәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректорати аҭоурыхтә факультет апрофессор-рҵаҩратә еилазаареи астудентцәеи лиубилеи лыдырныҳәалоит аҵарауаҩ, аетнолог, аҭоурыхи археологиеи аетнологиеи ркафедра адоцент, Аԥсуа ҭҵааратә институт аетнологиа аҟәша аиҳабы Сима Андреи-иԥҳа Дбар. Сима Андреи-иԥҳа 40 шықәса инареиҳаны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аус лухьеит. Лара аҭҵаарадырра аус инаваргыланы аҿар реиҵааӡара лнапы алакуп. Лара лнапхгарала астудентцәеи аспирантцәеи амагистрантцәеи ирыхьчеит аҭҵаарадырратә усумҭақәа. Сима Андреи-иԥҳа еиқәлыршәахьеит арҵага-методикатә планқәа, урҭ алекциақәа рҿы ахархәара рымоуп. Лымшира лыдныҳәало Сима Андреи-иԥҳа илзеиӷьаршьоит агәабзиара, агәалаҟазаара, аманшәалара. Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭа анхацәа рыцқьаратә усмҩаԥгатәқәа еиҿыркааит. Иқәыргеит агәамса, еилырхит аҵлақәа, идырхит аҳаскьын. Ҳкорреспондент Шьазина Ханагәыаԥҳа лыблала илбеит ақыҭа анхацәа имҩаԥыргаз арыцқьаратә усмҩаԥгатәқәа рымҽхак. Шьыжьнаҵы Ҷлоу ақыҭа ахаҿра аиӷьтәразы аусурақәа рхы рыладырхәырц идәылҵыз ақыҭанхаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷҩымызт. Ақыҭа ушаабжьалалак аусурақәа шымҩаԥысуаз убарҭан, аҿарацәа инадыркны абыргцәа рҟынӡа досу излаилшоз ала илагала ҟаиҵон, имч зықәхоз аусқәа наигӡон. Ақыҭа абыргцәа инаркны абра зегьы ҳаилагылоуп аҿарацәа. Аибашьраан џьабаа збаз аҷкәынцәа, абыргцәа. Зегьы абра ҳаилагыланы ҳқыҭа иахәа ҟаҳҵо, акахьы ҳкылсындаз ҳәа. Ҳаргьы ҳаҵашьыцны егьырҭ ақыҭақәагьы ҟарҵауан шеиҳәа. Амҩа бзиа ҳақәлаат, пату еиқәаҳҵаат, агәыблра ҟалаат, пату еиқәҵара ҟалаат, абри ауп иҟоу аԥсуара, уаҳа акгьы ыҟаӡам. Ақыҭа еиҳабы ҳивагыланы иҳалшо ахәыҷы ҟаҳҵо. Агәамсам аидкылара, абӷьыжә аԥссара, аҳаскьын архра, аҵиаақәа рхыффара, ажәакала, ирацәоуп анхацәа ари амш азы инарыгӡаз аусқәа. Аҭыхрақәа ахьынӡамҩаԥаҳгоз, маҷк рус шеилаҳархозгьы, аилыргара иаҿны иаҳбоз агәыԥқәа рҿы ҳаангыланы, рнапы злаку аусқәа еилаҳкаауан. Акультура аҩны акәша-мыкәша, амузеи, акультура аҩны аусура ицо зегьы аҿар иҵегь иаднаԥхьаларц апорядокқәа рҟаҵара ҳҭахуп. Ҳаргьы даара ҳгәызыҳәеит ҳқыҭа хада иҳадиҵаз. Иахьа аус ҳауеит, ара акультура аус зуа ҳаиднакылоит 11-ҩык ауаа, рызегьы акака-акака абас ишыжәбо иаҿуп. Ақыҭа аҟны ацхыраара зегьы бзиа ҳбоит. Нас уи араион аҿгьы еснагь ирҳәоит, араион ахада еснагь убри дацклаԥшуеит. Ҳара ари ҵыԥх иаҳцәыбжьахеит, нас ари ачымазарақәагьы рыхҟьаны, мамзар ҳара есышықәсагь ҳаизаны абас иахьа ишыжәбо еиԥш абас аусқәа мҩаԥаҳгоит. Аҵлақәа ҳаршәоит, уи нас ара иаҳшәуеит, иара ажәытәтәигьы ижәбоит, нас абра аҵлақәа ҳаршәуеит, ицҳархаауеит, егьиуеит, абра акәша-мыкәша ҳамч зықәхо зегьы, нас ара ҟәрышь дук зҭахым, ара ҳамч ала иҟаҳҵәартә иҳалшо, убри зегьы кагҳажьуа. Ақыҭауаа рымчала рыцқьаратә усурақәа мҩаԥган ақыҭа агәаны, уи акәша-мыкәша иара убас амҩа ҿықәқәа рҟны. Есышықәса нанҳәамзаз ақыҭаҟны имҩаԥысуеит ашьапылампыл азы ачемпионат. Уи азы араҟа ахәмарырҭа адәы азырхиара иаҿуп. Аусурақәа ихы рылаирхәеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Алиас Акаба. Ари аусқәа ирызкуп, абра есышықәса имҩаԥаҳгоит ачемпионат, Аибашьра аналагаз амш аҽны иааҳартуеит иара ачемпионат, аибашьраан иҭахаз аҷкәынцәа рыхьӡала иааҳартуеит. Абра ари атрадициа ус инҳажьыр ҳҭахӡам. Ҳаԥхьа иахьа абра Ҷлоу рыҷкәынцәа ара изныкымкәа, иҩынтәымкәа еизаны рхатә џьабаала иаҿуп, абри зегьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, зхала зырхуа зегьы, уи аӡә даамзар ауеит, аха материал ҳасабла иҳацхрааз аҷкәынцәа акырӡа ирацәоуп иахьа уажәраанӡа абри амҩаԥгара азыҳәан. Иара убас азырхиара иаҿуп анапылампыл асырҭа, уи наҷыдангьы атрибуна ахыб ақәырҵоит. Ари ахыб, нас, иара ари кыр ӡӡоит игылоуижьҭеи, ахыб ақәӡамызт ара, ҳашкол ааскьазны ахыб ҳзырыԥсахит. Нас инхаз абзиақәа алаҳхын, егьин абригьы алаҳхыбып ҳәа ус изхыбуагь дара ара ақыҭаҿы инхо ауаа роуп, рхатә џьабаала иаҿуп хыбра. Ари иара атрибуна, нас, ара жәытә, нас, аныҳәа дуқәа мҩаԥыргон, нас, маи 10 ани ари аҽыррақәа мҩаԥыргон, егьиуан, ажәлар абра иҵатәан, аиҳабыра анааиуазгьы абра иҵатәан, нас, абас трибунак аҳасабала иҟан. Аха аибашьра аалгеижьҭеи абас хыбда игылан, иахьагьы убри, нас, иақәҳҵогьы ҳаныманшәалаха, наҟ иаҳхыбып ҳәа ус ҳаӡбеит. Ақыҭаҟны аусурақәа мҩаԥыргон ҳабла-ҳабланы ишаны. Дара иазгәарҭон арыцқьаратә усурақәа ҭакԥхықәрала ишрызнеиуаз. Ҳара ақыҭа ахаҿра аиӷьтәра ҳазҿлымҳазароуп, уи азы досу иҳалшо зегьы ҟаҳҵароуп ҳәа азгәарҭон дара. Шамаха шәахьынаԥшы-ааԥшуа, шәа ижәбоит, шьоукы ана ашкол авара иҟоуп, шьоукы ҳқыҭа иакәшан абас арыцқьара цоит. Ари бзиоуп, даара ибзиоу усуп. Ари еидгылароуп, ари еизааигәароуп, ари арҽеироуп. Абри еиҿкааны ҳара ԥасагьы ҩышықәса раԥхьа абарҭ аԥсақәа ижәбо зегьы зегь каҿаны, иҵырффаны, иԥшӡаӡа абас иҟаҳҵахьан. Ара насгьы уажәы иҳаздыргыло жәбоит ана шәахьынаԥшуа. Ауахәама хазына ҟаҵаны уи знапы зыркыз сикәыхшоуп Логәуа Ҭемур Лионик-иԥа, ибзоурала уигьы ахазына ҟаҵаны игылоуп. Абарҭқәа зегьы неиҿырԥшны Ҷлоу сгәы иаанагоит сара, абыржә ҳажәлар еидгыланы иҟарҵо даара ихәарҭа дууп ҳәа. Ҷлоу ақыҭа ауааԥсыра еидгыланы шамахамзар есышықәса ас еиԥш иҟоу аусурақәа мҩаԥыргоит. Аусурақәа ирылызшәаны ақыҭа ахаҿра цқьахоит. Ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа ҿырԥштәык аҳасабала егьырҭ ақыҭақәа ишьҭыркаар рылшоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арратә тәанчахәы зауа Аԥсны атәылахьчара аминистрра атәанчаҩцәа ҩаԥхьа ашәҟәҭаҩра иахысроуп ҳәа адырра ҟанаҵоит аусбарҭа асаит. Убри инамаданы атәанчаҩцәа ашәҟәы рҭагалара ахԥатәи аетап мҩаԥысуеит ҳазну амза 20 инаркны 22-нӡа Аҟәа ареспубликатә арратә комиссариат аҿы. Арратә тәанчаҩцәа рнапаҿы ирымазароуп Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, рашәарамза 15 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит. Ҭыԥқәак рҿы анаҟә хылоит, уахынла 15-20, ҽынла 21-26 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 22 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.